こは函館市の八幡坂、有名な観光地です。This is 八幡坂、a famous place in函館 City。ここから元町公園まで歩きましょう。そしてトーマスとかくれんぼをしましょう。Let's walk to the Motomachi Park and play the hide and seek with Thomas. Start! Let's play the hide and seek! Hello, everyone.
Hello, everyone. Hello, everyone. Hello, everyone.